Tsis tas li ntawd ces zaj no kuv ho rov qab los hais dua ib zaj thiab. Zaj no kuj yog ib zaj neej neeg uas cov txiv tham hluas nkauj thiab. Tsis tas ntawd muaj ib nkawm niam txiv twb laus yuav luag ib nrab neej lawm thiab. Me nyuam yog muaj, yog tsib tug, twb muaj tsib tug me nyuam lawm. Ces tus txiv kuj ib txwm los ces tus txiv kuj tsis ua hluas nraug ces tus niam kuj tsis paub ces thib no ces no tus txiv niaj hmo niaj hmo dag tus niam hais tias yuav mus laib kwj ha, yuav mus tua ntses, yuav mus laib kwj ha tej no, yuav mus tua ntses hmo ntuj tej no. Ces tus txiv niaj hmo niaj hmo mus tua ntses, niaj hmo niaj hmo mus tua ntses ces tus txiv lam dag hais tias tus txiv mus tua ntses xwb tiam sis mas tus txiv twb mus tham tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd kuj tsis yog ib tug hluas nkauj zoo, tus hluas nkauj tsis yog ib tug hluas nkauj es zoo tes zoo taw, ho yog ib tug hluas nkauj tsis zoo tes zoo taw no, yog ib tug hluas nkauj mus tsis tau kev. Ces nws leej txiv niaj hmo niaj hmo mus laib kwj ha, lam lub npe mus laib kwj ha, tiam sis mas nws twb tsis yog mus laib kwj ha es nws mus tham tus hluas nkauj ntawd xwb. Ces mus mus ib hmos ib hmos kaj ntug yuav kaj ntug mam los, cas tsis tau ib tug ntses li. Ces ho hmo tom qab rov qab mus, ces nws yeej ua ntawd xwb li mus mus los, mus tsheej hmo tsheej hmo los txog tsis tau ib tug ntses li, los nws niaj hmo mus li. Ces nws ua li ntawd ces nws twb nrog tsis tau nws tus poj niam pw li. Nws mus tham hluas nkauj ces nws mus muab rau hluas nkauj xwb, ces nws tsis no los muab kev hlub rau nws tus niam li. Ces nws tseem ua ua li ntawd ces nws tseem dag rau tus niam hais tias, Me koj niam, ua cas kuv ua tsis taus txiv neej li lawm os? Kuv ua tsis taus txiv neej li lawm es xyov yog vim li cas es koj tsis nrhiav tshuaj rau kuv. Yog kuv ua tsis taus txiv neej lawm ces ntshe no koj yuav tsis xav hlub kuv, ces ntshe kuv yuav nrog koj ua tsis tau neeg es koj tsis mus nrhiav tshuaj rau kuv. Ces nws cav ua txuj, nws txiv cav ua txuj hais ib yam li no thiab lauj. Nws txiv cav ua txuj hais ib yam li no, ces no rau tus niam thiab ces tus niam tsis paub ces tus niam cav txhawj txhawj tus txiv thiab. Ces nws txiv los pw ib hmo hauv tsev, hmo qab rov qab mus lawm, rov qab mus tua ntses, mus ib hmo los txog tua tsis tau, ho tej hmo ces los txog ces tau ob tug peb tug me me xwb, ua ib yam no. Ces tus niam tias, Koj txiv, ua cas koj mus npaum no es yav tag los koj twb tsis no mus tua es koj twb tua tau ntau es ua cas zaum no cas koj mus tsawg hmo tsawg hmo los koj tua tsis tau li? Es yog ua cas no? Ces txiv tias, Xyov li, kuv mus ib yam li qub xwb tiag, ua cas yav tag los kuv mus mas kuv pom ntses li, ua cas zaum no mas kuv mus hmo twg los yeej tsis muaj ntses li tiag koj niam. Ces tus txiv hais ib yam li no rau tus niam ces no tus txiv tseem hais li ntawd los tus txiv tseem dag hais tias tus txiv no ua tsis taus txiv neej li, nws yog xyov vim yog ua li cas lawm es thiaj ua tsis tau txiv neej lawm thiab no ces tus txiv tseem dag no rau tus niam thiab. Ces tus niam tsis paub, tus niam txhawj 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 ces tus niam cav niam mus muab muab tshuaj qhov txhia qhov chaw coj los ua rau niag txiv noj. Ces niag niam cav pheej muab pheej muab los hais tias, Ub, Ua cas muab npaum li no los niam tsis mloog tshuaj li os? Ua cas muab tshuaj los niam tsis nrog tes, niam tsis mloog tshuaj li? Ua cas muab tag los nws zoo nws li qub no? Ces niag txiv tseem dag no rau niag niam thiab, tiam sis mas niag txiv yeej mus tham tus hluas nkauj ntawd tas li tas li, mus muab kev hlub rau tus hluas nkauj ntawd tas li xwb, ces tsis muab rau tus niam li lauj. Ces ua ua li no ces thaum ntej tus txiv tseem nrog tus niam pw thiab lauj, ces ua mus ua tuaj ces tus txiv tsis nrog tus niam pw thiab lauj. Ces tus txiv, tus niam pw hauv txaj ces tus txiv los pw ntawm hauv plag. Ces pw pw ntawm hauv plag, tus niam los nrog tus txiv pw ntawm hauv plag, ces tus txiv khiav pw hauv txaj, ces cia tus niam pw ntawm hauv plag. Ces ua li no tas li os, ces tus niam tias, tus niam txhawj txhawj ces tus niam tias, Au, koj txiv, ua cas koj twb tsis zoo ib zaug li no, cas zaum no koj yuav zoo li no? Ces rau qhov tos tus niam tsis paub los tus txiv yeej ib txwm tus txiv yeej tsis ua hluas nraug li, ces tus niam thiaj tsis paub li. Ces ua li ntawd los tus niam thiaj tsis paub li. Ces ua mus ua tuaj, ua mus ua tuaj lauj, ces niag niam kho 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 tsis tau ces tus niam tsis nyiam fab lawm thiab lauj. Ces nyob nyob na has, lawv muab xov tuaj, lawv muab xov tuaj rau no tus txiv thiab muab xov tuaj rau tus niam lauj. Ces lawv thiaj muab xov tuaj hais tias no nws tus txiv mus deev deev lawv tus ntxhais es lawv tus ntxhais muaj me nyuam lawm lauj no lauj. Ces tus niam mam li paub lauj. Tus niam mam paub ces tus niam tias, Es thaum twg kuv tus txiv tham los no? Es nws tus txiv twb mus tham tus hluas nkauj ntawd ntev los lauj, twb tham ntev los lauj. Es no tus niam tsis paub los ua cas, es tus txiv twb mus tham tus hluas nkauj ntev los lawm thiaj twb tham tham ntev los lawm es thiaj muaj me nyuam lawm. Ces tsis yog ib tug hluas nkauj uas no zoo tes zoo taw, yog ib tug hluas nkauj tsis zoo tes zoo taw, yog ib tug hluas nkauj ua li txheej niam no lawv hais os, yog ib tug hluas nkauj phib kas, nws mus tsis taus kev, nws ob txhais ceg tsis zoo nkauj, ob txhais ceg me me, mus tsis taus kev. No tus niam mam li paub ces tus niam mam chim chim, ces tus niam mam li hais tus txiv ces tus txiv yeej tsis muaj lus teb tus niam lauj. Ces tus niam chim chim ces tus niam tias, Koj txiv, cas kuv tsis paub hais tias koj muaj ib lub siab dub tag npaum li no rau kuv? Cas koj yuav muaj lub siab dub tag npaum li no rau kuv? Es koj twb mus tham tus hluas nkauj ntawd ntev tag npaum li no, tes to koj nrog tsis tau kuv pw li, es koj muab tsis tau kev hlub rau kuv, es koj niam dag hais tias vim yog li cas es koj cia li ua tsis tau txiv neej li lawm, es koj thiaj muab tsis tau rau kuv. Es koj niam dag li no es koj niam txhawj txhawj koj niam dag no rau kuv, yuav kom kuv mus nrhiav tshuaj rau koj no. Es kuv niam mus nrhiav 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 tshuaj no, leej twg paub los kuv niam mus nrhiav, kuv niam mus no yuav los rau koj haus, tsaws qaib koj noj, tsaws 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 tag yim cuaj zaj qaib rau koj noj los koj zoo koj li ntawd. No muab nrhiav nrhiav tshuaj rau koj haus yim cuaj zaug no los koj zoo koj li ntawd. Es nrhiav nrhiav yim cuaj tug kws tshuaj tag los no koj zoo koj li ntawd. Yog hais tias no koj tsis muaj pluaj siab phem koj na, txawm yog tias koj zoo li ntawd tiag tiag na, ib tug muab tsis zoo los ib tug yeej tsum muab zoo na. Yog koj siv koj lub siab phem ko no, tus twg muab los thiaj tsis zoo, tiam sis mas yog koj txhawm mus rau koj tus hluas nkauj xwb ne, koj txhawm rau koj tus hluas nkauj xwb, es no kom koj tus hluas nkauj nyiam koj xwb, es koj thiaj muab tsis tau rau kuv los koj tseem dag li ntawd thiab. Koj txiv, kuv tsis paub hais tias koj yuav muaj ib lub siab dub npaum li ko, ib lub siab phem npaum li ko, es cas hnub no no ntuj tsis vov kuv mam li paub. Ces tus niam chim chim lauj, tus niam chim chim ces tus txiv xav zoj yuav los yog ib tug tsis zoo tes zoo taw, yuav los txog ua tsis tau noj, ces ntshe yuav mag niam loj ua rau noj rau haus thiab xwb, yuav mag tus txiv ua rau noj rau haus xwb, es ntshe yuav xyov yuav ua li cas os. Ces tus txiv mam li txhawj ces tus txiv mam, tus niam hais tias, Koj txiv, kuv twb yog ib tug tsis zoo es tsis ntxim koj siab, es kuv yog tus tsis zoo es lawv yog tus zoo zoo no, koj thiaj li nyiam nyiam lawv es koj thiaj li muab kev hlub rau lawv, koj thiaj tsis muab rau kuv ces no nyob ntawm koj, es koj yuav yuav los koj yuav koj, koj yuav es koj mus nrog nws nyob es koj mus ua tsev neb mus nyob neb no, peb cov niam tub peb nyob peb. Ub, niag txiv yuav kho xwb los lawv tsis kam lauj. Niam tais yawm txiv lawv tsis kam ces lawv hais tias, Koj twb pom ntsoov peb tus ntxhais tsis zoo tes zoo taw es no ua cas koj ho tseem yuav tuaj tham thiab koj tseem yuav tuaj ntxias deev li no thiab? Zaum no muaj me nyuam lawm no, txawm hais tias yog koj tsis yuav los yeej tsis tau li na. Yog koj tsis yuav ces peb mus hais hauv nom hauv tswv xwb. Ces no tus txiv ntawd, o, yog nws tsis yuav los yog mus hais hauv nom hauv tswv ces nws txhaum loj heev li, ces ntshe lawv muab nws kaw. Ces nws tsis zoo ua cas lauj, ces nws thiaj tig rov qab los hais nws tus poj niam hais tias, No, koj niam, ntshe kuv tsis yuav los ntshe yuav tsis tag. Yog kuv tsis yuav los ntshe lawv muab kuv ntes kaw, ces ntshe kuv ib siab lees yuav es tso es pom chawj. Ces tus niam hais tias, Es koj twb yeej nyiam nyiam ne, koj twb yeej nyiam nyiam es koj twb yeej yeem yuav es koj thiaj li mus tham las, koj thiaj mus tham. Es zaum no ces zoo li no lawm ces koj yuav yuav los koj yuav koj, koj yuav tau koj mus ua tsev neb nyob neb. Es no kuv twb yog tus koj tsis txaus siab hlub es lawm ces kav liam es kuv nyob kuv no neb mus nyob neb no ces. Ua, no niag txiv ua cas tsis tau, tus niam loj los kuj chim chim siab ces niam loj kuj hais ib yam li ntawd. Nws kuj tau ua li ntawd rau niam loj lawm tiag thiab. Nws yuav yuav los nyuaj thiab ces tsis yuav los nyuaj, yuav los nyuaj ces thaum no ces tus txiv kuj mob hlwb kawg thiab ces nws txiv thiaj sab laj rau cov kwv tij ces cov kwv tij thiaj tias, Tsam no ces peb tsis pom qab yuav pab tau li cas rau koj lawm na. Tsam no ces no yog koj tsis yuav los ntshe lawv ntes koj kaw. Koj yuav los ib tug zoo li no xwb koj yuav ua li cas? Ua cas koj tsis muaj qhov muag li? Koj pom xeeb no ua tau txiv, koj pom xeeb yuav ib tug niam yau tiag, koj yuav tus uas no zoo tes zoo taw kom nquag thiab muaj peev xwm tej no los thiaj los pab tau niam loj ua noj ua haus es ua cas koj mus yuav tus zoo li no? Koj ho yuav mus tham tus zoo li no, koj mas tsis tsim txiaj lauj. Cov kwv tij muab nws cem cem ib yam li no ces cov kwv tij tias, Tsam no ces tsis pom qab pab tau li cas rau koj lawm, tsam no ces kawg hais tias yuav lawm xwb no ces thiaj li lees yuav ces no mus yuav tau los hu plig tag ces no tus niam loj tsis pub nrog niam loj nyob no ua dab tsi los ua tsis tau, ua dab tsi los ua tsis tau ces nkag xwb nawb, nkag swb rau ub rau no xwb. Ces niam loj tias, Koj kav tsij cia li mus ua tsev, neb nyob neb nawb, tsis txhob nrog peb nyob nawb. Ces niag txiv thiaj li mus ua tsev rau niag txiv thiab tus niam yau nkawd nyob. Ces nyob nyob ces ob niam txiv no los kuj tsis sib haum thiab. Tus niam no los yog ib tug niam uas ncauj liab heev li, ntse thiab ncauj txhais heev li, nws mus tsis taus kev xwb tab sis mas nws ncauj txhais heev li, nws ncauj liab heev li. Ces ua ua ces niag txiv puab tsis sam thiab lauj. Ces niag txiv thiaj ua ib siab muab tso tseg, ua ib siab muab tso tseg thiab ua ib siab muab nrauj cia. Ces twb yuav twb muaj ob tug me nyuam, ib tug me tub ib tug me ntxhais. Ces no puav leej tsis yog yug ho puav leej yog phais xwb. Ces ob tug tub ob tug me ntxhais ces no nkawd kuj tsis sib haum thiab. Ces tus niam yau no los kuj tias yog no niag txiv phem li ntawd niam yau kuj tsis yuav niag txiv thiab. Niag txiv los kuj hais tias niam yau phem li ntawd niag txiv kuj tsis yuav thiab no. Ces ob leeg sib tau loo ces ob leeg sib yeem ces ob leeg thiaj li nyias nyob nyias. Ces no niag txiv yuav niag tub ho niag niam thiaj yuav niag ntxhais. Ces ob tug thiaj li nyias nyob nyias lawm. Ces thiaj li tsis muaj teeb meem ces nyias nyob nyias ces niag txiv rov qab los nrog niam loj nyob lawm thiab. Ces thiaj cia tus niam ntawd nws no rov qab mus nrog nws niam nws txiv lawv nyob lawm thiab. Ces thaum no ces niag txiv kuj cia li dim dawb paug yam tsis muaj dab tsi lawm thiab, tsis raug lawv nplua, tsis raug ua cas lawm thiab. Ces niag txiv thiaj li cia li dim dawb paug li no lawm. Ces no zaj neej neeg ces kuv muab los hais xaus li no lawm xwb. Es cov txiv neej uas ua ua hluas nraug thiab xav xav yuav niam yau ces no tus zoo li cas los pom txhij pom txhua thiab paub txhij paub txhua lawm. Es zaj neej neeg kuv muab hais xaus li no xwb, peb mam ho sib ntsib dua lwm zaj.